Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, smr siq bala smq nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, dawrcoeni. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Miqyaer-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 7-anr nae 26-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Saqmaqlir tsawrhaq zaqmiqzaq tiq ghaq ircuf khawf le gar, ngaq-anr ircuf uicuiv bidawr laf sher laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Aqyawf zaqlanr deuq-aq, dzaqdzaq dawrdawr zeur-eu gharduq meuq-anr le ur-euq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Nawr-aq, Yurdav tsawrhaq mae. Ngar-aq, Saqmaqlir tsawrhaq ma. Nawr ngaq-anr aq jov-aer ircuf shardawr khmq-eu nya. Yurdav tsawrhaq deuq-aq, Saqmaqlir tsawrhaq deuq-anr nuidav dav-awr, khmqmaq hawr-eu nitseuv tiqgar maqtaf nar-a. Yeqsur aer-eu, Miqyaer nae bif lef-eu jeq hawr-eu nawq-anr ircuf shardawr-eu ghaq-anr nawr siqnya lawnmr ma. Nawr aqyawf-anr ircuf shardawr-awr, aqyawf nawq-anr daef-eu saflar bif-eu ircuf bidawr laf taef-a. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, nawr ircuf khawf dov-eu gharduq ircuf banqkeuv maqanr-eu uqtaf, lanqduq heuduq nafdui dui-eu mae. Daef-eu saflar bif-eu ircuf khoer, nawr aqgar khawf laf-ir-eu dur teq. Aqdui-euq aqpoeq Yaqkov nae lanqduq heuduq ngamaf-anr biftaq yaf-euq mae. Aqyawf maqaer, aqyawf-euq aqli deuq maqaer, aqyawf-euq jeqzaq deuq maqaer, dawqtawvluf lanqduq heuduq-anr dawr-eu mae. Nawr Yaqkov navmaqtser huiqdzaeq ma laer aermawf-eu maqngeur-eu paq. Ngeur te lor. Yeqsur aer-eu, Ircuf heu dawr-euq tsawrhaq ircuf par maeqlar taef-a. Aerkhawf, ngaq nae bif-eu ircuf dawr-eu tsawrhaq ircuf maeqlar-eu maqpar baw-ar. Ngaq nae bidawr-euq ircuf khoer-aq, aqyawf lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf, yoerdov-eu ircuf irbyoe pyeuf-ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqyawf-anr bif taef-a. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, ngar ircuf maeqlar-euq maqpar baw-aer, heugar oe-awr ircuf maqpar ya khawf le ni, nawq-euq ircuf khoer ngaq-anr bidawr laf-awq. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq khaqdzerzaq kurlaf ler-awr oe-awq. Aqyawf aer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw. Yeqsur aer-eu, Nawr khaqdzerzaq maqbaw laer aer-eu ghaq, kharngeur-eu lof-aer dawrcoeni aer-eu mae. Nawr-aq, ngaq zanr irpar ghaq-euq zaqmiqzaq tiq ghaq pyeuf-awr, nymq-mr nawq naeq-aer jawrluf-eu ghaq khawf, nawq-euq khaqdzerzaq marmar ni maqngeur-a. Nawr ngaq-anr aer-eu teu tsaq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, nawr-aq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq nga. Ngamaf Saqmaqliv tsawrhaq-euq aqpoeq aqbawr deuq gawqjawq heujawq khoertav Miqyaer-anr uqduq tanq yaf-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu ghaq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr tanq-eu tsaq mae laer, nawmaf Yurdav tsawrhaq deuq aer-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Zaqmiq aqbur-or, ngar aer gar jan-awq. Gawqjawq heujawq khoertav maqaer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqaer, Aqda-anr uqduq maqpar tanq-eu arnan keuvle taef-a. Nawmaf Saqmaqliv tsawrhaq deuq-aq, yawqha uqduq tanqluf-eu ghaq-anr yawduq duq-aer maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq Yurdav tsawrhaq lafkhoer nae dovle-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq Yawsanr Baoq baqdanae Aqda-anr siqduq-eu lafkhoer uqduq tanq-awr, marmar ni aqyawf geufmawf-eu uqduq tanq-eu jeq mrbyan nya-eu arnan keuvle luf mae. Nymq-mr khawf keuvle taq-euq mae. Miqyaer-aq Yawsanr mae. Aqyawf-euq Yawsanr-euq Baoq baqdanae taef-aer aqyawf-anr siqduq-awr uqduq tanqnya mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Kali laer kur-eu Meqsirya oe mae laer ngar siqnya ma. Aqyawf oekeuv ngae, aqdui-anr yawqjeq navluf aer maeqnaeq laf taef-a. Yeqsur aer-eu, Nymq-mr nawq-anr dawq ngaeqcawq luf-eu ngar-aq, aqyawf ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yawqjeq navluf-anr navmaqtser ngar ngaqma-anr gaq dzaeq mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-euq daefjeq daefkawv dawrcoeni ghae mae. Khoermirnae, tolavsaf pawnae ngar ghawqmya pov nuinoeq nuidur shar haw-euq ma. Ngaqma yawqjawr navluf aer-eu, aqma-euq nuinoeq siqnya mawf nar, nuinoeq aqma-anr taqsar. Marmar ni aqma-euq nuinoeq za mawf nar, aqma-euq lafkhoer nae zaq aqgeu dawq gaq mawf-eu nga laer nuir-eu maqloq-a. Aerkhawf, dawrcoeni aernaeq nya. Aqma aqjeq sharnoeq luf-eu nga. Mirtsaq khoertav aqcawq dawq ngaeq dawq tmr mr gar yawmuiq paq-aer sharnoeq hawngae, dawrcoeni ghae lawnmr-aq, nuima tsofngaer ni ghae taef-a. Yawqha-euq cawq yawmuiq-aq, nawq-anr jancoer naeqlaf khawf yawmuiq mae. Aerkhawf, muiq-eu tsawrhaq nawq-euq bafpu-anr byartawf lar ngae, yawkhav khav-aer yanr-awq laer, dawqdaq-euq sanqbof-anr aertaq-euq mae. Dawq heudawq-aq, Yeqsur Kali nae aertaq-euq muiqdui dui-eu yawbae dawq mae. Yeqsur Kali ircuf lawduq-anr aqbur tiq ghaq-anr mawr ngae, Yeqsur-aq, ghawqmya jeq-euq garkawv ja ja-aer aryamq maqzmq ni, aqyawf-euq nuima lafkhoer aqgeu jeq-euq garkawv javluf-eu nga laer dawrcoeni toeqmaeq naeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr ghawqshaq gaq-euq mirnae heulof-aer aernaeq-euq mae. Miqyaer-aq yawsanr mae. Aqyawf-euq yawsanr baoq baqdanae taef-aer aqyawf-anr siqduq-awr uqduq yatanq-eu mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Kali laer kur-eu Meqsirya oe mae laer ngar siqnya ma. Aqyawf oekeuv ngae, aqdui-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf taef-a. Yeqsur aer-eu, Nymq-mr nawq-anr dawq ngaeqcawq luf-eu ngar-aq, aqyawf ma. Yeqsur ghawqshaq gaq-eu mirnae dawq heudeuq ngaeqnaeq ngae, aqyawf-euq nuima lafkhoer nafsuir ni noeqtaq-euq nuinoeq garbyov jir-euq mae. Aqda Miqyaer naeq-aer canluf ngae, Yeqsur nae aertaq-euq marmar ni ghae-eu dawrcoeni ghae-eu dawq, Jarlif dawq lafkhoer aertaq-euq gar hawghof ghae-awr aqdui loq ngae, Miqyaer nae ghawqshaq gaqnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-anr noeqmawr-awq. Guiqlanq shar kar beu. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq aqli bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Aqyawf-aq, muiqdui dui-eu cawq pyeuf-eu Yeqsur mae. Yeqsur-euq lafkhoer jav-eu gaq-eu jeq-anr ngamaf dzawgeuf-awr, ngamaf-euq dawqpae jawr-euq shaqzanq naf-eu tsawrhaq deuq-anr cawba naeq nyani dawrcoeni ghae-eu nuima bifnaeq laf-awq laer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yeqsur-aq, yawqjawr navluf marjawv ni ghae-eu dawq ngaeqluf-eu mae. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq, laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq khar za ma lor. Yawbaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawq, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, Miqyaer-euq dawq-iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq? Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur-aer kar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawq, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqsiq-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur-aer kar yamq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawq, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov